November ni som pahnih ania Mizorama hripuileng wangin buaina kan tolain ramrilama interstate border buaina lian tak kan tok boka mase kan NGO tele kan sarkar malakna te wangin tharum thoa buaina chuak tur beng dainin boruak monom jok om chhotanin akhiata mase kan ramria hian nget takadingin kan ramchin luaturin rilru kan siama sarkar lampoin border hian Mizoram Armed Force mun nget lian jokin dani se adom hle ani thirtu te chibai vekule ni jandar khatle minute somli panga velkhan Fox News chuan chanchin lom omlam anron puanga Alaska state Donald Trump chuan nena achang veleta Ahma po Trump hian chakjok tur ti chiang rang chunga ma a hroina le Biden nen in thlawe mema ma a hroina state kha ania ma se electoral vote hi pathum anaya ne jana kan video real clear politics in Donald Trump vote anda sang ti kan soikha hei hi achan ani mela Donald Trump hian 57.5% win ma a hroya Joe Biden hian 37.5% chau muin a chak don lauti a chiang to ani mase heste ta nena a chan hi tundin mun anga result a kaltlang chuan senate majority lama se president ninero anchan don thomaya Joe Biden hian electoral vote tamna state a huimek boxia Anthu boy kalmeka hian Pennsylvania state an chakhi thilpoi motak ani donti achiang tatul tulbok ani mase senate thunun thai khoba senator republican lam hian an nei hani vai chuan Joe Biden le Kamala Harris te thiltum US Supreme Court Justice punchu mumangram angchau aniang senate vote lak ani thinawangin US Congress majority hi Democrat lamin changma se Senate hearing nei ania Senator 10 vote an thak thina Biden tan hian President poni se dangchat thaitu rural kholian tak omdon in alang to ani Alaska hian CNN point projected winner Donald Trump hantar lang vetabok Fox News in Alaska Donald Trump in nena achan thu laifa an pon lai hian Komena Fox News hi Biden supporter 10 an beina sahlea Fox News hi remove ro aphena hian tunge om kan hria ti tein an comment tam hlea kan ram niloma se vain rol vezokin tuna Fox News in breaking news upon mek hi CNN in Donald Trump winner tura an project nu ania CNN lam ven ro tin kan va comment veluama American mi puite hian Mizorama MNF pachal kantite Congress pachal kantite angai hian politics hi hanrui chilni nalang anram mainstream lian tak tak te en lova life bong masaber Fox News an tong chiam mai hi azia lo lam deuh chu ani Fox News in an pon lai hian CNN in projected winner tin an election meba antar lang kulto ani heti lai hian nizana vekhan CNN chuan Georgia State official thupuan anron puang veta boka Georgia State vote chiar that ani donti antar langa Georgia State vote chiar thatur hian natakin nor ania Republican Senator pani te phai chuan vote chiar that mai ni lovin election nei that an phuta mase Trump campaign chuan Kut ngeya chira vote diklote check chuak vek turin an claim anikha Georgia Secretary of State Brett Raffensperger chuan Nizan Khan Mel Barot Magdadoi chuang Joe Biden an nena achan nale ma akhroi megna mun zongjunga manualin kut ngeya vote share that ani turthu apong veta vote share non anianga vote adikemti endikngal ani bokanga Siam rem ngai how many chuan result siam rem ani bokang ati hesteta hian Trump le Biden hi anin thauna atlem hlea 49.5% in Joe Biden hian ma ahruaya 49.2% muin Donald Trump hian aphak lo khreta anin kar hi zim hle to ma se
vote puanzar to zongjong hi vote la zongjong atanga chutin 99% an puang to a 1% chau aum to hei wang hian Georgia hian Biden hi chaktura project niloma se a chak ngei mela ma se tuna an result tarlan chin ba khichu an update chunjom to in arin omlova vote hi Joe Biden a chakna BL tina chirnon vek anidona Republican lamle Justice lam and dignan huaya vote cheer hi kalpui anidona ni Donald Trump chuan Georgia state a hian vote lemle vote lut lai tam tak cheer ani tin alo sei to Trump campaign communication director Tim Murtak chuan hei hi kan malak na jinga step masaber le poimo lutuk chu ani kha election kha atirin omin mi pui ngai thatna then tu ani dona legal vote dan ang taka thak zongjong chu chiar zovek ani to ani atia hetia hasoi hian tuna vote la chiar mek an nei te hi vote lemvek ani to ti asoi telna ani ngal ti alang bok an chonchun hi angai nom chhotul tul maya putram pahian democrat hau beisai lo deuh hian nena achang le thut silawang ti po soilok thai ani talawani Georgia state a hian Pennsylvania tluk deuh thoin nena an chan hi Republican tan hian apoimo hlea anin thauna hi atlem em awangin 49 angte poin news site thren khata chuan tarlan ani vote hi uluk takin an shir thanga Republican hian nena an chan le silo chuan a za thak view dona chuti rualin Joe Biden po vote mutlem jok aloni le si chuan aza thak le bokang Georgia state a hian electoral vote som paruklai hawmani Biden chuan Indian and ma anlak dun dan turle an relationship chu chiat lam pan chu soilo nasatakin ti zau ani tur thu alo pong ve mek boka hetiang hini ma se tuna Trump administration hoya US Secretary of State Mike Pompeo chuan US in Trump administration hoya atho pui mek ram pasari den Joe Biden a chakjok anga lompuina thu anthon ani chuan President Trump hian apom don loti apuanga he thu hi NDTV in November ni som pakhat nimin lama khan antarlang ani heminu hian Mike Pompeo hian press briefing nei lain chiangkong jokin athu sai hi asoi fianon lea The Times of India chuan November ni som pakhat ni zandar som pakhat rik market khan anron tarlang hal zat maya Republican Party hian anti mai lovin anthik thupo acheleti alangin ahriat Mike Pompeo chuan President hian athu naina dodal tu Mark Esper chu Secretary of Defense ani na tangin ani na chu midang kuta ahlana chutiang boka puitu Indian American Kas Patel po election result chu adiglautia apom phallo awangin aban tel ngalani ti asoya Mike Pompeo hian an case fight meka hian nena chang turin a in ring tok hle ani ti khriata Joe Biden le Kamala Harris ta chuan administration thar atan in buat seina an kalpui meka ma se Trump administration voi ni na chuan administration thar atan smooth takin in thak thlengna kalpui ani donani ti asoi boka world leader Frank ten Biden an hena channa hi anlom puina thu anthona chungjinga chuan India Prime Minister Narendra Modi po atelani ati athu soi kalmang atang khian Indian American Mark Esper puitu an ban thule India Prime Minister Ming nen soilangin Biden lom puitu zinga atel thu asoi boka second Trump administration huaya in siam remna awmangti asoi boka kanpu Modi a hian alo zuguis thot kha thilman mothak ani lo telul nen US le India relationship hian achiat pha tak mayang ti po thilom thai ani mela ma se anthin rim lai le US khopui muntina politics thil ha boina achholui lai ani boxia Mike Pompeo po hi atumain atong room deuh po ani thaya ma se Trump hi chu kanhriat chian sa ania ati lo lam chu ti lo bur mai mi ania
beisaina sang taknen kan prime minister hian atisual chiawa lutuk lautura ngai phot maila hetilai hian Joe Biden chuan a cabinet turte an ming athang chuak thoi don ti apong ve mek boka hunrei lote a cabinet turte hi athan fel thuai a beisai thu asoya Fox News chuan ni zandar ni vel khan anron pechuaka mase hetianga thucha asoilai mek hian Black Lives Matter lam anron enroll tana an phut chu a cabinet zinga black mi atam thayang antel an phut don ti an soi Fox News in antar landanin 2020 presidential election nena hi black how nena ani tin Black Lives Matter co-founder Patricia Chuan message athona he a message a hian kan vote ta khan thildu kan nayani tin asoya Biden cabinet thantura thengin BLM hi enroll antum don nin alanga black people te hian all yan jok nei ve kan dua kong engkima ngai tuam hasak joka translate hi kan phut bok ani anti heiba ka hian Fox News chuan Biden hian har satna atok chhombol mol ngal ani ti an puanga November ni sompani ni zan dar ni le minute somnga vel khan foreign leader 10 anron biakna chu chiar chuak mailovin anti khotlai meka media 10 enge hanin biakna le engthu ange hanin biakti an thredua Biden le Democrat lam hian an changdu rilawa anti khotlai lui ani ti antar langa press meet hian Biden chu langtlang takka thil kalpui turin a impai lawem mi tin zona an nga hlenin antar langbok press meeting annorna nataka wangin Biden hian foreign leader then khat nena anin biakna achiar chuatira mase achiar kimlauti media lam hian an reporta anthil thupi enge an hriat du thu Fox News hian antar langbok hetianga anmani chunga boipui tur an nei mek lain chaktakin Republican lamin dan mangin annora Pennsylvania vote po recount turin ruamhan anito ti tarlan anibok Georgia le Pennsylvania vote hi complain anga chiar that ani chuan Biden tan hian ahlawom thei hle donin soi anibokani ole tuntumatan chuan dutok le photila chanchin thar dangnen kanin tong le thau don nia